cerita. Ukai beri undang wan kia suba. Nyau undang wan beri pengingat. Ingat. Tak cerita tu anang umai aku bula kitai lah. Ya. Nyadi bisi Cina tu bebini ba rumah Iban. Bini rumah Iban. Lalu bekedai Cina tu tadi mula ngidup diri bekedai deh. Akan deh kitai Iban tu tadi. Cina nya iya ari siti ngambi barang ari siti ngambi barang ke kedai ke pasal deh. Angkat deh nya tadi nyu kiti Iban lalu bisi puna deh nyu ngaka ngaga langkau ngirum pukul lawang. Ngirum pukul lawang kiti Iban tu. Oh tukeh ku kiti Iban. Meli pukul lawang deh kedai. Berapa kamu mau? Ku Cina nya. Tiga kutak lah ku. Mayuh ku orang beli. Tiga kutak. Apo. Mayuh dia kutak. Kena pesan. 60 kilo, 60 kilo. Angkat tu dia. Nyawa ke Cina nya kin ke. Undur pasal baka kita tu lalu ke Miri kini ke lama laban dia ngena perau dia ka. Ngena perau orang nya nadai ba kereta ka kereta. Ngena ai. Nama Beli Cina nya meh pekul lawang nya tadi tiga kutak meli barang bukai mayuh barang beli Cina nya. Enda nemu Cina tu tadi datai iya enda iya pulai enda enda mukai mukai tak karam meh tudah Cina. Akai akai. Ngundang paku tak karam. Karam. Lebih barang tu Cina. Udah iya karam nama nya tulung orang bisi orang dah jauh ari rumah nya. Au tulung ni ko ulih-ulih barang tudah Cina nya. Iya madah pulai datai di rumah dia. Oh tukeh ti Iban ke ngirum barang nya. Mana saya punya paku. Amat nya. Ku Iban nya. Saya sudah karam mo paku lawa ilang sudah. Ku iya tadi ku Tanya tanya lempung. Oh, ku laban duit dah bayar tadi deh, dah bayar cukai Iban no. Akai akai akai. Oh, nimang kamu bayar saya punya duit. Ku Iban no, ku peti Iban no deh ngira ku Iban no. Ngai jadi nak bayar. Ngai jadi nak bayar. Angkat dia nyau sudah Cina nya kilik ke baru ngigok pelawang. Nak puas iya. Nak puas iya. Angkat peda iya tan urun ura sawa ari bukit nya. Besai besai. Au sawa ura ari bukit nya. Ka lari Cina tu mai nyadi ka lari iya mai nyadi udah nya tadi. Nama deh tang utah sawa nya tang utah ku lawang Cina nya. Adai. Gagam sudah Cina tu pulai tadi. Tolong Pasal saya tu. Tolong dia tu. Pasal saya Hari 10 amat sampai 20 an. No, amat. Betul.